Berita dipun enggau Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari, Tun Datuk Abang Openg, mujur datai di Seoul, Korea Selatan, ngulu aum Komiti Eksekutif Regional Islamic Dakwah Council for Southeast Asia and the Pacific Rise Up ke-36. Bilun khas ditepan Premier Sarawak mujur terengkah ba Padang Bilun Antarabangsa Incheon urung pukul 9.25 malam hari 2 jam menuanya. Penatai ia diambat Sapit Menteri Beupis Premier Sarawak pengatur projek Agensi Pemansang Kandang Menua DBKU enggau Perkara Islam Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi, Sapit Menteri Ekonomi Datuk Hanifah Hajar Taib, Sekretari Kehormat Rise Up Datuk Muhammad Marzuki Muhammad Omar yang dipertua Kaunsil Islam Sarawak Datuk Misnu Taha enggau Mufti Sarawak Datuk Kipli Yasin. Kena hari tiga Premier Sarawak ke mega Presiden Rise Up disadang ngetuai Aum Komiti Eksekutif Rise Up ke-36 bepalan di The Plaza Seoul Hotel ke Belak di Gulu. Raban Ari Menua Bukai Nyengkom Thailand, Singapura, Taiwan, Korea, Jepun, Australia, New Zealand enggau Fiji. Perkara ke dekat disebut beraumnya bekau langgur dekat nyiri Timor Leste jadi kaban Rise Up pejurai ke report pemansang Upis Rise Up di Kuching serta report aktiviti Zon Utara, Tengah enggau Selatan serta sayap Induk Ungkup tahun 2025. Kelimpah harinya Premier Sarawak enggau Exco Bukai megat dipelabak dekat mutus alai ngatur aum besar Rise Up ke 21 2026 serta perkara bukai ti berarti ke pengeransing negap komuniti Islam serantau bak bidang dakwah serta pemansang sosioekonomi. Muak Kelemai Datuk Petinggi Abang Zohari disadang berjadi ke Tadika Korean Muslim Federal KMF penguat nyeruri Seoul Central Mosque enggau Upis Halal KMF. Ia megadeka nguluk program penerang pandak bergulai enggau kaban KMF sepeda nembuk ke penemuai gawat dua hari ia ditu. Premier Sarawak diserang pulai baru ke Kuching hari Empatu.